Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Menor de edad na suspek sa pananaksak sa Barangay Peña, Francia na bisto na kan mga otoridad. May report si Jerome Breeze. Nabisto na kan mga otoridad ang minor de edad na sospek sa pananaksak sa Barangay Peña, Francia pasado alas 7:45 kaso banggi. Sigun kay Police Colonel Nelson Pacalso, ang sospek na minor nabisto na alagad pigsayo mamuna na pangaranan maginaniba pa kay ning mga pagriba. Ang biktima nga si Jonathan Bruhan ang presenteng nagpaparahay sa ospital matapos magsapo nin tama nin saksak sa walang parte kan sa iyang lawas na nagresulta kan sa iyang pagkairido. Yes po, tatawag ko sa ating station commander, yung station commander ng station Prison Major noon. At na-inform tayo na may nakuha na sila yung mga ibang kasamahan ng mga suspect doon, mga bata. So sa ngayon ay iniimbestigahan pa. Nalaman din naman nila yung pangalan. And they are trying to pupuntahan at bibisitahin yung bata na yun. Nagluluwas sa investigasyon na posibleng natripan sana ang biktima kan mga kahubenan sa lugar matapos na magbakal ininin sigarilyo sa sarong tindahan sa nasabing barangay. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, maaksyong Bukal Season 4 mapuuna sa agang Sabado sa Ateneo Dinaga Gymnasium. Aram mo ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sarong aldaw bago ang inaabangan na Bicol Universities and Colleges Athletic League o Bukal Season 4. Padagos ang preparasyon kang GNN TV48 Naga bilang official broadcaster kay ni. 10 universities and colleges digdi sa Bicol ang maglalaban-laban kung saan na pera sa mga kawat. Dapat abangan man ang mga courtside reporters sa matong exclusive updates sali mismo sa kada team. As your courtside reporter, ihahatid ko sa inyo ang latest update about sa team. It would be a good opportunity for me to grow and also to be more knowledgeable and involved when it comes to sports. Samahan po ninyo ako para sa mga updates, diskusyon at mga silip eksena at the courtside for this season of Bukal. Para sa mga courtside reporters, igwaman mga commentators as in-game statisticians na halis sa manlain-lain na eskwelahan na kabali sa Bukal. Gabusinda, nagpasairarom sa training sa pagangenot kang GNN TV48 team asin kang sports nutrition and strength conditioning coach JR Parco. Sa aga, October 8, alas 11 nin pagkaaga, mapo ng Game 1 sa Ateneo Dinaga University Gymnasium. Asin madadalan man ininin live sa GNN TV48 Naga, DCTV Channel 10 Naga. Ila-livestream man ini sa official Facebook pages kang GNN Sports TV, Liga ng mga Kampyon, asin sa Bukal. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa aldaw na ini. Padagosan ng mag-antabay sa GNN TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.